Karbi Langpi aroi along ok kiphru ajaimek kedengpon. Nijang Karbi Anglong Karbi Langpi aroi along pini Jangmi niphai pho Bhomti arni ok kiphru ajaimek kedengpon. Ahok, Karbi akhei ta isi ingthimlim akhei. Methang elam eki pen chenglok aron atang, jutang, jubat lapen pindeng sumpot ingcholim akhei. Lasonsi Karbi akhei along kacheraplok aron pulotangte ok kiphru aron ta isi. Karbi akhei along tengne un-e lapen hako ahut pen kebi tekang aron lapen asimsap lo. Hako ahut Karbi arecho rengbom ahut arni pensi labangso ok kiphru ajaimek Karbi akhei along nangplangsi non puanta Karbi akhei atum ningkan isek pen kechengsi apharman lake habe haden atum ahin pensi ok nangphrubom titi. Lasonsi pining lethot sitame hako aron kepareng sapji aphan pura Karbi Langpi aroi along pining ningkan 2025 apharman ok phruponlo. Labangso ok kephrupon along kachepatirpipon lake Umlarong Ronghan mate Umlarong alongri pensi bangso ok kiphru ajaimek dengponlo. Lapen bangso ok kiphru ajaimek along kachepahemphupon lake longri 12 sar habe amei kehai Mensing Teron habe ahin pensi chepahemphuponlo. Lapen mesen me-et mate ingsamjin ingsamdop pensi bangso ok kiphru sitame chunponlonglo. Si North East Karbi Live kelangver Karbi Anglong arat aphan neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Non neli kedo lake dak Karbi Langpi akung si do mate Karbi Langpi aroi si do, nanglitum ta theklong thaipo. Pini lake Jangmi niphai pho Bhomti arni ladak aningkanvang ason thakthak si ladak ok kephrupon asai kedengpon do, lasi pining aningkan lethot sitame pini Jangmi niphai pho arni Bhomti arni kechengsi ladak Umlarong Ronghan mate Umlarong alongri pen patirpiponsi pini kechengsi ladak ok kephrupon asai dengponlo. Si labangso pi apotsi ok phrupon nangkok ma ilitum Karbi akhei, la Karbi akhei along ok kephru ajaimek kopi apotsi dengpon nangkok ma. Si Karbi akhei lapen la ok kephru along kopisi kacherap do ma, labangso aputhak neli nanglitum aphan klardak pen nangkapachiniji aphan labangso pini Umlarong alongri mate Umlarong Ronghan pen patirpipon ok kephrupon chepahemphupon ameiphu ahin pen sitame arjuponpo. Lapen la ok kephru nangkeplang koloso recho ahut pensi nangkeplang ma, lapen pi apotsi phrupon nangkok ma, lake labangso aputhak nanglitum thihek pen mate angton pen nangkelangdun mate kachiniji aphan nanglitum aphan neli ahin pen nangpaklangponpo mate neli non arjudam-ikpo. Puthot neli ladak pini dak kachepahemphu akehai, ladak pini ok kephrupon kachepahemphu abangphu alongsi dampo, alangli men kur lapen alangli arpu lapen pini ladak ok kephru aputhak klardak pen kopi apotsi ilitum ok phrupon nangkok ma, labangso nangkephi nangkeplang aputhak neli non nanglitum aphan nangpachiniji aphan neli non ladak nang adung anang le-etlo, lasi aphrangsi nangliphan North East Karbi Live ahin pen kardom pajirlo, kardom. Kardom. To pini nanglitum ladak aningkanvang ason kedengpon ok kephru, pi apotsi ilitum Karbi akhei ok phrupon nangkok ma lapen kopisi ok kephru pen ilitum akhei kacherap do ma, labangso aputhak thihek pen ilitum Karbi Anglong arat mate ove kimi atum aphan sitame klardak pon pachini-iktha nangli ahin pen. Kardom. Pini nelitum Umlarong Ronghan alongri pen ok kephru aputhak ke lapu henlo. Ilitum Karbi akhei atum kacheraplok ke lapulo. Ha hako penta ilitum ke me do heno do. Laso keme kaheno, kechokche kelele kachington kachingthi, laso asai pen kachopajokji aphan si laso ok kephru abangke ilitum klempon nangkoklo. Laso ok kephru jongsi klemponlo putanglote ladak ke badu abangphu le nangdun pusitame la ni-i ni-ot kachijo along nangcheklangdunlo mate dak dolo ape ri chopachamdunlo putanglote alangli kesung mate alangliphan keputot kanijetot ano abangke dak aroi arnamsi bang bisarpo. Lasosi itum Karbi atum abangke dak klempon nangkok. Komat arecho ahutsi ilitum Karbi arecho, komat arecho kechut pensi lapuson ok kephru asai abang deng nangkok lapen kopi apotsi deng nangkok? Labangke iphu Rengbonghom recho akai pensi laso asai pen abangke dengpon nangkoklo. Pi apotsi labangso asai deng nangkok? Laso asai deng nangkok mane lasonlo, hako ahut pini lason jirpirple ta kaheno ason dokok. Kechokche kelele dokok. Lasi apran si endet lason son do. Lasi arnam atum abang recho atum chingvai thulo, lason apran endet endet ke monit avedetpo. Apot itum aron padam nang kechokche kelele atum an ke aroi ajeng along le itum pu ni-i niot chijo chot ta melo pusi halaso ahut abang arnam iphu Rengbonghom Sarpo atum recho atum abang klempon. To non phli kre-hini Sar Habe Amei kongchun abang alangli ahin pen sitame ilitum Karbi akhei along ok kipru pen kacherap lok kopima labangso aphuthak thihek pen alangli sitame ilitum Karbi arat aphan klardak pen nangpachiniji aphan ili non adung an vang-iklo lasi. To pini nangliphan aphrangsi la North East Karbi Live ahin pen kardom nangpajirlo, kardom. Kardom. Tangte pini nanglitum mate ladak ok kipru aningkanvang sitame ilitum Karbi akhei ok phru ilitum. Tangte labangso ok kipru aphuthak thihek pen ilitum ove kimi lapen Karbi Anglong arat aphan klardak nangli ahin pen pachini-ik tha. Kardom, North East kelang kadokave arat atum aphanta kardom pilo. Neli ahin pen isi pini ning arong parlo, athe longri kre-hini Sar Habe Amei ahin pen longni nelitum aphan pining nanghang. Elong abangke dak Umlarong alongrilo. Elong abangke hadak Kopli, dak Parno nangkok le di, ipu Kopli Sarpo aroi penap si pruji. Labangke Rapati Umha atum. Latum abang penaplo. Laso kipru nangkok abangke ilitum lahenlo mohet thanlo. Thevoiphi sitame neli kethek kere-i kali. De ilitum ningkan isi pen ilitum hele kopine okpru okhung pu do. Laso ke dak kevang nangkok alam abang lahelo non son ni kacham kahoklo. Che neli karjulong ateng abangke ilitum hala ki ilitum Hima alongri keplang. Hima alongri Waisong Bondi Bondok dolo. Waisong Bondi do ahutsi hala Janta Recho ahut he. Bondi Bondok dosi alangli Bondi Bondok nangkejoksi. So Karbi akhei atum ta, oh, itum inut anokbe nangkejok amatsi. So neli ke itum okpru okhung puta kesar sar atum pu. Ni kachechang. Tamne halaso ahut ilitum laso Waisong ningkan kre-hini alangli Bondi Bondok do. Laso nangkejok ahutsi ili Karbi akhei atum pulo, oh, itum anokbe ta nangkejok apot, itum ta pini ke ni checham nangji. Lasi ajahak atum abangke ha Kopli aroi prulo, ajahak atum ke Amlong aroi prulo, ajahak atum abangke Langpi prulo, lasi men athim nangkeplang ke hala penlo. Lasi halaso Janta Recho ahutlo. Lasi laso amatsi non puta ilitum Karbi akhei itum ta ni kecham pu laso culture kedamtang ASDC asorkar ahut. Nelitum longri kre-hini Sar Habe Amei aphan nangpulo. Pute non Jangmipi achiklo tarik 6 ke kipru bi nangpo pusi aphrang ke parai dalo. Te office ta ma ako ilitum chuvai thulo, langroi langjeng ta ok igranglo. Sitame laso kipru culture abang ahoklo te ba sita kipru abang itum pang-ar pon nangji puta chingvai ponthu. Lasi non laso mong ok kipru amen pen ajahak atum abangke dovai chorpo. Thaidon chorpo, pithi atpo, hadong kijuno abangke ok kipru do aphan. Sita laso hiru abangke hedi dovai bostu penak. Non ok sitame thijeng cheng sita moreng thu hedi. Lake Mlongso aphan chot na. Mlongso aphan chot. Pen laso hiru along hedi, pini ok kipru asong ni mane jongsi rengkreng thak do pulo hedi. Ok ri do noi, laso hiru alang pen rengkreng thak medetji. Medetji. Laso proman ta ilitum akhei along theklong. Theklong, theklong. Lasi neli ning arong parlo pini Umlarong Ronghan pu Habe Kong dolo, Ronghan Habe Kong dolo, alanglitum pini kipru abangke nelitum aphan birta nangpi pensi, nelitum nangchetonglo, kadokave aphanta chorolo, lasi ilitum ephrang kevangji lang sitame, koson ma keklem ponji ke ilitum akhei along chingvai nangpo lapen isi abangke itum aphan arju eh. Dong Karbi akhei along, ok kipru along, Karbi atum ta dhorom kaprek kaprek do pulo he. Nelitum pu dam ba dhorom kaprek kaprek nonsi keplang mati. Sita hako pen ilitum ke Karbi akhei ke Honghari pusi pulo. Laso Honghari ke itum Songsari cho aso aphansi Honghari pulo. Pen ilitum ke la pirthe along keklem. Ilitum ke langroi langjeng aphan ardomdet. Arni aphan ardomdet. Tomon aphan ardomdet. Harlong aphan ardomdet. Lasi ilitum laso kardom akhei atum abangke ahonghai kiri atum abangke Honghari pulo. Lasi laso along abangke ajahak atum nang-arjulo je akaprek adhorom atum ta ok kipru nangdunlong ma pudunlong. Ta itum nonsi dhormo kachoro archon mati. Ta itum Honghari aniyom pen abangke non Umlarong Habe Kong atum dolo, alanglitum Ok abangke ahok lo bang arnam jong nangpi te longpo he. Tame long longle no ilitum abangke imethang culture lo. Kalang. Lasi ako longji, jongsi bang pulote ilitum non la Habe Kong atum ako non ke Arleng kethe atum mansi do-etlo. Lasi ilitum ningthe, lasi kadokave dal atum ata ning aklong pechoro si neli lamthe ingtonkoklo. Kardom de. Ladak Umlarong Ronghan along Habe Kong alangli alongsi neli dam-ikpo pini ok kepru aphuthak thek pen pachini aphan. Aphrangsi nangliphan nelitum North East Karbi Live ahin pen kardom pajirlo, kardom. Kardom. To pini tangte nanglitum ladak Umlarong longri pen patirpi ponsi ladak Karbi Langpi aroi along aningkanvang ason ok kepru pon asai dengponlo, lasi pining le thot setame pini ok kepru asai dengponlo. Tangte labangso aphuthak thihek pen pachini-ik tha, ok kepru lapen ilitum Karbi akhei along pi pusi ok phru nangkok ma? Nelitum ok kepru ke nelitum mata chethanlo. Jeta Habe sar, Haren sar atum labangso nangkethan, nangkemum, kipi tekang, ajutang, ajuasi klemdun nangkoklo. Peningkan ke, pining ke ok phru nangji ma, phru nangme ma pu anisi kachingki chingvai do nelitum along abohar along. Lasi pining le thot nelitum la Habe sar, Haren sar nangkethan tekang atemo temi pensi nelitum nangpu ta Umlarong Ronghan alongri ta klemlo. Ok phru nangkoklo, lapen alangbi ta inghin abivek nangji. Abivek nang. Along kaprek kaprek alang la Karbi Langpi alangbi do tema. Do, do. Dak sitame dak ke inghin abi ke Umlarong Ronghan alongri Habe atum arubo lo. Arubo lo. Tharve bi abang ta damchotpo, hadak abang ta lake Habepi Habe atum ta arubo pukok lo. Hala pu athak abang ta dak la boyar athak abang ta lake risomar atum arubo puji. Ha pu damthu cholepo athak an ke hala ta Rongso Habe atum arubo puji, hala Digsir along ke. Hala ako Longjur along ke damthulepo, hala ke Chinthong Alin Dokpo atum Habe atum arubo pukok hadak abang ke. Yo lasi haba bangso Habe sar Haren sar atum nangthan atemo pensi nelitum nangpu Umlarong Ronghan alongri Habe do-an pensi chingki chingvai tema yo. Lasi klem ta klembomlo na, non keklem dam, keklem an ta maju maja lang nelitum la the abang ke. Tangte nangliphan kejutsi ethe nang-arjuthulang. Jongsi ilitum aningkanvang, ilitum dak Karbi Langpi aroi ok phru pon pen jongsi ningkan isi bai ilitum phru ponpedet pute ilitum Karbi akhei along kopine akasiksak mate akesung lapuson nangdokok-i ma tang? Akasiksak ke thangta ave, sitame kachingri. Pining ke ko-an ha chingri ma, Umlarong Ronghan alongri Habe atum mate ako Mutiar atum, Achom asar atum, chingri ma, chingrire ma, lason rat aphan aning kapethepo. Yo lapu jo. Phru pre pin ta, laso alamthe ke ave. Sita pine kachelang mata, ba, pine ke Umlarong Ronghan alongri ok phru pre ma pu, Achom asar atum ta, ba, nang-arju pre titi amatsi, aningkan lasi aning kapethepo. Kalang, kalang. Aning pangsam, rat aphan. Kalang. Si aning pangsampo, yo lapu jo. To tangte pini ajaimek abang ke lapu-an helo, nanglitum aphan Karbi akhei lapen ok kepru angbong kopisi kacherap lapen ko-an akenangsot ma, labangso aphuthak nanglitum aphan klardak pen ilitum alongri Habe atum mate labangso pini kachepatirpi pon meiphu atum pen sitame klardak pen nangpachini-iklo. Lasi lapuson thakthak nanglitum aphan moning ani asengkan nanglitum puthot kelang longji mate kachonghongji aphan si neli ahin pen tame pini alam ajaimek abang lapu-an si kangton-iklo. Kardom. Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Hongkram pen Longki Rongpi report, North East Karbi Live.